Jaku Iban endang patut dijadika kelai budaya bansa Iban sereta patut diintu enggau manah awakka enda lenyau ditaban runyut arus pemansang enti sema jaku Iban enda dikena ba pengidup kitai ninting hari. Dikena nyeliahka pekara tu ari nyadi, mayuh macham inisiatif udah dipejalaika nyengkaum nyadika jaku Iban sebagi ari subjek ba baruh Dewan dan Pustaka DBP enggau media. Kaban Dewan Negara ke mega Tuai Penyanding Penemu Serakup Dayak Miri, dam, Datuk Nuing Jeluing muji inisiatif dam ke ngatur pekit pidato jaku Iban ke dipeda ulih nerenak pengerindu nembiak rebak baru ke jaku Iban. Jaku tu dibandingka baka ke macha ABC. Jaku tu dibandingka baka ke macha ABC. Udah kitai nemu jaku tu, nya baru kitai nemu ngaga ayat. Udah nemu ngaga ayat baru kitai nemu ngaga cherita. Nya alai kitai ke pidato tengah hari tu kira ke udah bisi nyingkat mega ari ke jaku baka kitai ke belajar bediri dan nya baru kitai bejalai dan nya baru kitai belanda. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadika Pekit Pidato Jaku Iban Piala YB Senator Datuk Doktor Nuing Jeluing Renggat Sekula Sekondari enggau Program Bantu Ngagai Nembiak Sekula Bagi Menua Miri Taun 2022 ba Hotel Dinasti bedau lama ke udah. Ba awak ke sama iya minta peranak bansa Iban ngambika nyimpan sereta ngerikod main asal baka renung, biau, pantun enggau sabak awak ke bisi dipandangka ngagai renggat ke tinggi agi. Budaya kitai Iban tu patut di ditaruh kitai, direkod kitai baka renung. Nyadi renung tu baka biau, pantun enggau baka sabak. Utai tu patut dirikod kitai laban tu meh tahap tahap jaku kitai Iban dikena kitai ba level ke tinggi. Ya. Ba pengerami nya, Nuing Jeluing udah meri penyampau RM3,000 ngagai dam dikena ngepunka pengawa ngiga sereta ngerikod main asal Iban ungkup ke guna nembiak rebak baru ila. Doktor Nuing mega udah nyerahka program bantu ngagai nembiak sekula bagi menua Miri taun 2022 ke alai bisi 60 iku nembiak ari 12 sekula primary bagi menua Miri udah nerima bantu RM100 ari dam. Kesemua bantu penyampau RM6,000 udah diberi ngagai nembiak ari ruang bilik kurang bepenatai pemisi. Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Gerald Rentap Jabu madahka timbal ti manah.